talk with the day wall så säger man att du har frätten. Yeah. Jag är inte så coach. Give me that. Jag I tror Hey, coach. Let's take it here. Guns here. Weapons over here. Hey, it's all good. I'm gonna reload. I don't know. Hey, my ass. Fuck off, Rick. Fuck me. Die. Är det där? Die. Den nugget, man. Hey, I'm reloading. Reloading. Den är det här. Crowbar. Hey, some guns here. Through the bump cars. That hit the spot. Grab a Molotov. Kaffe där. Hey, vi har sentry. Mustachio. Sentry. Are you as strong as Mustachio? Mustachio? Mustache. Oh, son of a bitch. Don't worry. What? Shit, man. Yeah! Where you at? Kör du vill jag. Jag sköt jättedär, men hon stod upp i det. Jag kommer inte där, jag också. Reloading. Watch out! God damn free something! Zombie räddade detta med. I didn't tense. It is guy's hunger. Molly, pipe. Yeah, ich bin Through that door. Okay. Yeah. Let's Leave Leave Having a it. shot. Yeah, Everybody best. grab a weapon. Watch out! We come across the roofs. Pipe bomb. Careful on these roofs. What the? Jag måste rätta igen! Jag sett men listen där, det är så Redan! Va? Bria, brukar ta armen! Jag kör inte. Jag får utlandslägga. Yeah, nu ser det alltså. Fast boxnägg. Ah! Nej men... Shit! Jag glömde. Pipe bomb. Pipe bomb. Annars gör det. It is tank över. First aid here. Yeah, we screwed. Yeah. I hit it. Don't hit it. Don't get ready here. Son of a bitch. Get back here. This gun doesn't have ammo. Okay. Vi brukar nog snägga in. Woohoo! Get back here! Die! What? What's some? Ow! Help me! Thank you. Let's go. Ah! Give a coffee here. Okay. What the fuck? That's not. Die! Oh my god! It was there for friendly.
charger? Yeah, I tried dropping that. Holy! What the fuck? Let me go! No! Han är fast! Det är bara tänke! Jag säger hört en tank! Inte för in där! Vad så hon? Det fucking fail! Jag ska upp på det. Help me! Redroppa something! Hur fan är det köpt på det? Är det gör förut? Det gör? Att det var fucking awesome! Det kommer hon att dodge. Okej, det här Säg var hört det en mest tank! epic moment ever.